Är det något han gör? Ja. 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 Tog på din nummer 13 då? I fick ju pappa en. Slöna. Ja, ja, han är sko klättur i þessu málum. Okej, okay, okej. Okay. Þannig er hann! Aftur? Já. Ég glýtt í hann. Þegiðu ekki tala við fórnarnarbeina. Þegiðu? Þetta alveg óþarfi. Sess! Hattu kjafti! Hattu kjafti! Víningi. Þú ert rækja. Ég var ekki tjóður með aldrei Þegir! Þegir! Rótin kókamjón Við náum aldrei í gær, nú þetta bara alveg að brjóta Reykja Strákar, hann símanum! Hvað síminn hans? Hvað síminn hans? Ég glemdi mér alveg. Nei, þegið! Ég glemdi alveg að vera í síminn hana. Ég var bara ekki að horfa það okkur, sko. Þegar hann byrja að segja, hann í síminn að horfa ég, sko. Það síminn. Kassan lokaðan. Á! Lættu mig borga! Pítsu með mínu fucking korti í fucking lúsi sem við erum að fucking ræna og ég kvittu með mínu nafni! Ah! Ok, læstum við kvartan óra að berja óan þetta. Hlýttu að minna með hann í síma. Kom inn. Ah, okay, fall ut. Okay. Ja. Okay, okay, okay. Okay. Oh, go. No, bro. Try it again. Okej, tillbörjan. Fekk sem ekki vind í augunni, ég byrja að tárast. Andrei, þengur að kalla þetta var bíó. Fekk sem ekki vind í augunni, ég byrja að tárast. Og sólinu! Ok. Þetta er stiðstu atrið í myndin. Ok. Ég er tilbúin nú. Okay. Má það teip, ándjúk, má það teip. Virka þetta. Ha, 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 ha.
Þessum við byrjaði aftur. Alltaf hann ávarpa hann reyn, þá... Hægi! Hægi! Það er því... Nú erum að gá á blaðið. Já, ég er bara að setja yfir andlitað, þannig að það er brosið yfir á mig. Hvernig er þetta, ég er hvað bara að hopna. En, hey, ég var að tjekka í töskan Stríkis. Kannski fann hann eitthvað djúsi. Ok. Gert!